asogoi bubagrabai kok salai je decision hai keba je kok saplai mani na saklai mani bisingo bubagrano ang logeroi samang tangnani hnai wansok mani tei saklai mani bisingo ani o kok nang haina hai tebisia bubagrano hai keba sini Maharaja Pradyut Kishore Manikono ang nakarsano tei ani sakni ongoi ani nukhungni ongoi tei ani family ni ongoi bini thani wang nakarsano tamni bagoi ingkai bono je kogrumani aboni bisingo sini dofani bagai hani bagai samang tangnani ni wan songmani jarawo ang abono haina hai ki philei manakha tamni bagoi ingkai ang IPFT ni ongoi sikla bodol ni ongoi lai thangja gang 2013 ni last ni simi samang tangai femani bisingo tini 2019 prai 6 bosor ang IPFT ni ongoi tei Tripura hasteni sikla rok ni ongoi etisi amchaina tei katal haste Tripura lands namnani kokno tisawoi sara Tripura bono tini samang tangkha fiaba taglai 2019 ni Lok Sabha election jeng IPFT bodol bahaino BJP by government tongo tongphana jeng separately contest khlainani bagai IPFT di sannamani bisingo ano 1 number Tripura ni Lok Sabha ason ni Paschim Tripura ason ni IPFT ni batainani bagai party ano songkha abono ang accept khlaika nomination jama rikha tei nomination ni paper abo haino reject angai thangmani bisingo ang sak belaino lasima sangsa hai hekaba kirima sangsa hai sakno tekto hekaba podre porjang jalni bisingo tini suddenly bubagrabai kok salaimani bisingo bobai samang tangsinai hinai wansogoi yapri barok mani wo ani bukha soiliya tamni bagai ingkai ani life ani langma tini peilawa ang IPFT ni angai Tripura land sanai samang tangnani bagai sikla rokna je kogrimani a kokna ang srapchani bagai hine ang wansogya tini ani abo kaisa ani live ani langma bo omono jotoni slai kotorko deramong hine ang kha khlaio aboni bagai ang haina hai Tripura hasteni jotto lokurokni thanibo ang koboknai tei nakar sanoi chini party IPFT ni achokphang chini borom ganang sar NC Debborma tei IPFT ni tangphang chini borom ganang sar Mebar Kumar Jamatia tabukni tribal welfare tei forest minister borokni thanibo party ni adongrongni thanibo tei party ni protekta organization sikla IPFT Atisa IWFT tei employee tongo sini tiania TUKS tei Tripura Phankrak bodol omo hai IPFT ni brotherhood organization tongnai rokno ang jotoni thanibono ani deramani hekaba ani decision na thanibo koromani wo ang haina hai nakar sano party ni thanibo abo simiya Tripura hasteni jotto lukurokni thanibo ang abono nakar sano tamni bagin kai ang Tripura land ni bagai chaba khlai tongmani jarawo Tripura land na yakari thangmaya Tripura land na pogoi thangmaya je kok kasarkha je kok rikha Tripura hasteni 12 lakh dofano abono smai tangai basamani wo ang tini haina hai party IPFT ni ongoino ang buskango ba haino Tripura land ni chaba bo haina hai samang tangnai Tripura land ni chaba bo Tripura sa 12 lakh dofani lai buma abo kathang tonani bagai hekaba Tripura land na jekuno krame edisi amchaina katal haste snamnani bagai ang haina hai IPFT ni ongoino samang tangnani hnai ang tini jotoni thanibo tei electronic media rokni thanibo ang haina hai kok kasarmung omon kesan samai jitese kifil phaimani ukulugo kono
ba sikiri sokororok kunorok aborok khai udang ba kunna tong abo sanani thang tanibo ang belai kheno buino ang hamya ni saglak ani sakno ang hamya ni wansogo tamni bagai hingkai tibralen snamya sak jarawa tibralen ni bagai samang tangnai hnai samai tangmani bo ani srapcha jarawa lasi kirini bisingo srapchani bisingo kaisa decision na thanibo ani obo jotoni se laibumawa amani mistake na ang wansogo aboni bagai je decision na thanibo kabangma jengjal tongoi mano kabangma jengjal bo ongkhana angkha klayo hekaba ani sakawo ani nukhungo ani family bo hekaba ani organization ni sakawo kabangma tibra hasteba jota political party tonai rok borok onek kisu kok silcha kha onek kisu kok saka onek kisu hamya bo hinka haipono ang abono bebak nono nakar sanai borok ni thanibo bo haino nakar sanai jeng biskango chini dofani bagai hani bagai jeng samang tangnani bagai kaisa nukhung khanani thangka angkai ba kaisa nukhungo bufa busa jorabo kok banglayo jarawo samang tangmani phellayo haipono tini obono jeng sayano saya hnai nakar sano te deramano derawo hnai jeng nakar sano aboni bagai angkha khlayo biskango chini je bufa busa nukhung khatanibo saya tonglaimani no jeng jotona haina haite bisa ang sakbo busa ongai bufani thanibo omono ani saya hnai sigar khlayo tamni bagai hingkai dofasi kotor party kotoria hasi kotor sini nata kotoria abuna ang haina hai wan sogoi miapro sapung sarati prabo sini sikla botol tongnai ro bebakna khawa mukti klaijak hapung harklogo jotona khawa mukti klaijak abuna ang wan sogoi ani dofasi kotor ani hasi kotor ne ang wan sogoi haina hai hate dofani bagai haina hai tewisa samang tangpinai sini party IPF tini ongai te edisi amchaina kotal haste tipralen snamnani a agenda na tei ang biskango haina hai yapri barok nai hine ang wan sogoi tini narok ni thaniba obno ang sakrai sakal CSC meeting o mia thangka dosot bobono aron no ring jakha CSC meeting mia fro sini party ni emergency meeting di honjaka a meeting go sini omono agenda ang khanaka ang sakphang bo haino ani mobile dok joraba ang on khlaima tonka joraba off khlaima tonka hapna joto borok ang cooperation malia tamni bagai kabangma jengjal division level ti phaimani bagai joto borok no joto kokbo answer nani ekaba kok sanani abo সম্ভব liya abni bagai ang miafroni sini party IPF ni CC meeting tongmani a meeting go ang sakno sogoi malia te agenda bo haino sini baskangni Lok Sabha election na tuyoi duita seat no jeng bahai batai lainai bahai ke samang tanglainai sini polling agent polling station hayakaba voters rokno hayakaba sini potrifor samang tangmano tuine borok salaika pai thago ani sakphang je lama deramani hayakaba lama kormana tui kisa misa salaimani bisingo jengmono ang sak bokhnaka abo jeng biskango election na pai khangkai haino hai party bo jeng kok salaipinai te ang bo haino IPF ti teisa kipulai samang tangnai hnai ang sakbo sini party ni president sini borom ganang sar NC development ni thanio bo ang koktong rahajak tongo te saharjak tongo te party ni thanio bo ang saharjak tongo ang haina hai tiprale ne bagai ne samang tangnai abuna party sini borom ganang sar NC development te borom ganang sar mebar kuma jamatia porani thaniwa ang koktong rahajak tongo asen koktun ni kono reply je soke dakjora reply amono যেহেতু তাবো ইলেকশনে জরা তাবো যে দেরামানে হেকেবা যে ইনসিডেন্ট অংমানা তুই जों सिरियसलि बाबे जों आबनो वान सकनानै जरा करिखौ आबो इलेक्शन पाइ थांदा अंखाय जों बेबाकना दैनो सालायनाय आबोनि बागै खाथैनानै ककरै आसु जरा बरकानो साहारो असम takisiko class kitne tamno nahar mu nahare ba tamno hamya nugui ba party ni yakaran decision nakha ba ang tamno hamlage ba ang thanani decision nakha actually IPF tina ang एकेबारे दुइबे हर नैबो आं वान सगै
yakar sogyako officially babe ang ani je sikla bodolni tangphangni je barja tongmani abonobo ang officially babe resignation letter ang suiyako ebong organization bo rohiyako te kaisa party ni hoite je ani samung barja tongmani abonobo haina ang resign nayako party ba ang abono documentary officially babe ang sui rohjayako te ani te kaisa government ni je daityo tongmani TSIC ni chairman abonobo haino ang officially babe resign letter ang official send khlaiyako fiaba tini abono wansoka party wo jehetu ano lok sabha wo batainani bagui chongmanibo ang jehetu onek karonoi haikaba kabangma jengjalni bisingti phuna ani nomination paper reject angkha haipuna ang abono tini sak soimaliya kabangma jengjalni bisingti no tini bubagra bai thangai malainani bagui bai dongkha abono ang pilao nonrona abono sabo abono ani jotoni se laipumao kotor deramong aboni bagai ang bubagra nobo nakar sano bubagra bai thangai kok salai electronic media ni bisingti saklai manibo haina hai bubagra ani thanibo nakar khlaitong te bono ang political leader ne ang wan sogya ani jibono sini maharaja haikaba sini 184 jona raja ni bisinga bono jotoni sile tabukni bubagra aboni bagai chno tidul nai bubagra no ang bona political leader ne wan sogya boi ang sini dafana tidul nai haikaba sini dafana phiok nai haikaba sini dafani bagai samang tangnai omo hai wan sogoi si ang bona tini bobai baksa thangai kok salai abo saklai jago aboni bagai a saklai mani no ang haina hai kipilei naka aboni bagai bubagra bo haino abono ana nakarthang tiani nukhunga nakarthang ana samang tangnani jorabo haina hai bo bwskango sini jekono krome sing tibralen nanani thangtani wo abono bo singno chubathang tibralen chini dorkar chini political power ya haikaba chini potre po development ni kokya chini laibuma bo sing kathang tanani bagai tibralen nango a tibralen nanani thangtani wo bo singno bwskango jara mansak singno chubathang abono ang bini thani wo koimong naroko